Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manogot hari Minggu 21 Agustus 2022. Mudarna use humokop torok jolma. Di hatabatakon perhubas ni dalihan na tulu advent sian buku Rappon debata di sitorangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Matius 26 ayat 20 songonon hatana. Ai mudar hudoon, mudar perpadanani, nani usehon humokop torop, bahen hasesaan ni dosa. Tabige mahatorangan na. Aka ianakon ni Tuhan, tung masay argado jaji tung masay gokdo panubusion ni si Palua di hasalaatay, si Partobus, di bagasan holong nasoboy muba, tong dope mangelek mudar habadiaon na, tuhalak perdosa. Tangan na mabugang, utuha na tartulang, pat na ropuk, tung masay takas mangelek tuak kajolma na madabu. Na panubusion na digarar, dohot arga naso hasuhatan. Tung haserepon ni roha naso tarhatahon. Partikian dohot namasa, dang boy mangorui hamanjuron ni pelean panubusan. Songon daupa na angur nakok tu surgo. Jala si Aaron mamispison mudar tugijang ni habangsa asi-asi di udung-udung ni Israel diobas na joloy. Jala payason akajolma siyan pakilalaan marsala suang songoni pabahenan ni anak ni biru-biru na dipelehon di jakon Tuhan di Arion songon napapitahon siyan sude harumaran ni dosa. Testimonis jilid 4 halaman 124. Molohita majalo roti dohot anggur na manggobarhon daging ni Kristus naung diropukon. Dohot mudar naung diusehon. Jadi diangan-angat ta pasaorhon diri dohot ulaun na badia dibilut na digijang. Hita idaun songon mangalaosi porlak na dipabadia partinaonan na mamorsan dosa ni portibi. Hita mangida parukilan na marhitei perdameatta dohot debata boy didapot. Kristus dipapatar tarsilang di jolotta. Huhut mernida tu si Partobus naung dipersilakon. Lam taat tu si ma balga dohot lapatan ni pelean na binahen ni na marmulia di surgo. Sakap haluaon dimuliahon di adopatta. Jala pikiran taringot tu Golgota manggohing ngulu songoni nang pamikirion na badia di bagasan rohatta. Puji-pujian tu debata dohot tu biru-birui ikon adong di bagasan rohatta dohot di pamangatta. Allah gijangon ni roha dohot patibo diri sadiri dang boy napu martubur di bagasan roha nasay tongtong parningot na masa di Golgota. Persiajaran dikutip sian buku Alfa dan Omega jilid 6 halaman 302 303. Songonima persiajarata di manuguton. Saya diramoti jala di pasu-pasu Tuhan mahita di bagasan sadarion. Horas jala gabe sian hami. Parhobas ni dalihan na tulu advent. Amen.